Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Mamaya pa tapo po manalangin. Mayupayan kay kami po. Bisan po, ini kay kaming masiyang kayabakan. Makatipon kami kayang kakapatid ng lugar lagi kang piyapanuwalan. Ganun Diyos, pasalaman niyo po yung banang metong at metong kay kami ang makananong iningat ng kami ngining kaya bukas. May gising kayang malayang gagalo, parin kayang manakakukulan kay kayo pa. Ipamanal mo na yung sut bilarin kay kaming balang sarili. Nung parati mo po nga patyawan din kayang pamagkulang Diyos ko, patawaran mo kami. Bilang mo na lang anting may nang pamanalastas deti, minobi bilang anting mong kasalamig, paano na bilang mo na lang kulang pang kabyas nun. Nanong yablas mi, karang dapat mong mangayap kay kami nung iyang mo suy, wanda kang pumpurian sa bandaka, ipangay espiritu ang pongking katutwat. Pamanali ka po yung manakit ka rin, barang metong at metong kay kami ngayon or sa itigrin Diyos.
Miras niya naman po yung convention, banting upaya, ang gawan nila, pisabyan, makayukol. Ikasulong na ning kaya kasal pantayanan. Diyos ko, makanyang kasana pong manimuna, mo kaya kakawangan ka rin kaya kaming pamanggalo. Balo may nung mga wani ka kaya kami na manalaki ang harapat. Ginoon Diyos, turubay parara naman yaraming gawan. Ginoon Diyos, so ningal domin mirabas, dinalin niyang mayan ka rin kaya kaming biye. Pauli na ning lugod buik pa, o ningal doming daratangin, may kamalayan, makanyang kaya pong maksabing mayap kaya. Tulutan mong lantasan niyang pasibayong payapa, karing kaya kaming biye, kaya may kakapatat, banting upayang, makanyang kaya malayang makagalaw. Karing kaya kaya banala katungkulan at makanyang kaya mga sadyat, karing at dobo kasik pa. Ipambanal ngayon ng oras ay tigirin Diyos, ay pinili mong kasangkapan at taletera ng kaya kang upaya. Ganoon Diyos, diyan ng pier sampung siganan banting upayang makanya ng malayang galawan ng kayang banala katungkulan. Makanyan may sanang itubod ng kaya kang pangakong mapamatulang Espiritu Santo, banting upayang yan turong po tumayad kaya kami. Turunin pararan na malyaring gawan niya kaya malyaring merisyakan kaya kang tuntulan. Ikpambanal din ang kayang kabyas ng makanyan kayang puluran kaya kang maparing lugod. Ilawat may pamitake ka rin dulang daring kaya kayang balang puso po kay si Panuneman at tiling lugod. At kapibabatang ka rin kaya kayang balang sarili pa. Girin Diyos, o hindi po yung kaya kaming yatong panak ng anan. Ipamanali ka po yung manakit girin Diyos, anong makananong sakit na kukuno, babo ng yato. Ipamanali naman na sanang kayang ganat, kanya na sanang miwakasan. Bating upayang girin Diyos, yung maging sumbagal ka rin kaya kaming pamanggalo ka rin kaya kayang banalakatungkulan kaya kayo pa. Girin Diyos, ika po yung manakit. Girin Diyos, tulutan mo ngayon ng oras ay girin Diyos, mo kanyang nakasang nga patulan, mong harapan. Karing kaya kayang mangarating dapat ikpa at kaya kayang pamanggawa. Sana girin Diyos, mo kanyang lang agawa nga lang kulang din kaya kayang obrang petitang wanan kaya to. Ginumin Diyos, sorry ni Puring kaya kaming pengarin, makakagang pang mapila na may mundasyon din kaya kayang kasalpantayanan ka rin ang doon hapon. Ikpambanali ka po yung manakit ang makanan at tulak ng karelang kuburong tumlangan ikpa. Girin Diyos, makanya mo pusanan din. Kabyas na nigpat, inan mo kapibabatan. Diyos ko, makanyan mo na sanang baklasan ng karelang kapanandaman, banting upayang makanyan daki nga kayabi. Ikasulong na ning kikikasal pantayan nigpat. Kalangalang ka rin ang dona pong Diyos ko, ginamit mulat memintok yung buri mo yan at kinuto nigpat. Girin Diyos ngayon yung manyawat kami, makanyan kang magkalog. Makanyan mo pa pong parang makabang panahon kaya kang nigpat. Bang kanita girin Diyos, hindi dakta pang diya girin Diyos, makanyan daw nga isat siya, ting obrang pekitang wanan na kay pa, manolalawan din karelang pamagpulang. Yun ay itang giyawara ka rin aldo na, kung girin Diyos yan ang kaya kang batyawan. Girin Diyos, sir kapuyutos niya, makanyang kaya magsabing mayat kaya kay pa. Ginawa rin ni Puring kaya kaming pisasan meto nga panalangin ni kaya kami kakapatan. Sana tanggapan mo nga ting mabang lunghay, ting malmong harapan. At tanggapan mo naman lubusan tang kaya kang panimpala. Di pa ako yung may sablaman ni ba't nangin yung gampo kimukas. Iyan nasa.
dakal po salamat kareng ikatamong choir ay kareng maintang po. Maya pa apak po, pasibayo, miras na naman po yung ikatamong convention at tamo po, po, takal po salamat kareng ikatamongan kasipagan po para gawan tayo po yung ikatamong tungkulan. At yung ikatamo pong convention ngayon at then pong daratang tamo po pong activities bayo po dinan pagkakataon din ikatamo pong bawat mamundukan kareng sentro po. Regi katamo pong daratang activities ne po ngayon bulanan ng July ne po nung pa rin bikatin pong convention then director of medium no po. Hanggang director of medium kareng local center at ila pong convention keng July 2 ne po kanya pong Sabado kat panapon niya po alauna ne po. Agkatangkongan po rin kikatamong director del medium bawat sentro kanya po keng insibol po yung mag-host niya po kening convention na rin director del medium niya po. So pag nakako po ka rin bawat sentro sana po papunta na nila rin kayong director del medium niya po. At tutuki ka nito Balmig tupo ne po nung no pa rin ay apak po ne po apak nung no pa rin din ikatamo pong mag-train na medium na ning area 5 graduation na po kay Sabado ne po. Sana po rin opisyalis na ning area 5 sana po datang lakanita banta saksyan tamo po yung graduation na rin ikatamong tinrain ang medium po. At tutuking Sabado na naman kanita July 9 at Sabado mo rin atin niya pong district convention po. Nung pa rin bawat sentro atin niya pong matlong representative po. So ila po rin ikatamong daratang activities po. At salamat po kareng suporta kareng kikatamong kapatid. Sana po itang kikatamong graduation dari kikatamong medium na anak kasanting niya po ikit kuing kareng kikatamong train na medium niya po. Sabi na ning kikatamong trainers ila kanu ring the best tinrain na po kareng aluwang area. So yung area tamo sa unang sabi na sayang yung pagkakataon po na may kapag-participating kinatamo pong Rehabet Sentro King Dalan uling alaya pong medium po. Sana nung may katinlasanang pagkakataon na bangkanita po may katinya namang medium po. So siguro ka rin daratang panahon po baka ating pong magkusa po ka rin kay patadamong king dalanan ng gate po ka rin kaya nakan bang kanita po maulila po ka rin medium yung ikatamo pong sentro dalanan ng gate po. At rin ikatamo pong pending munikala po nung ka rin ita pong munikala ng ikakatamong mamuntukan ita pong proposed bill tungkol kareng king binyag ang po king kasal po. Nung ka rin re-regulate ne at ang pong didinan niya pong programa at tinimurin po sinigundanan niya ng kikatamang mamuntukan. So siguro po nung natin niya pang malyaring idagdag yung kikatama pong mamuntukan kiti karetang proposal na nenong makanano yung kailangan na po kasi natin yung IRR
implementing rules and regulation. Makanano po yung pamituki-tuki ang pong makanano ang programang gurinang edad ng katamong kapatid. Siguro po po ang akong pet una ni ining kinatamo pong proposal ni pipagputuan tayo niya po. So ngayon po, siguro yung muna siguro hindi ng pagkakataon, bayang mamimensay at tinurin ng kayang munikala, malinawan ng po kikatamo niya po. At tukito-kino po kantaring mamunto kantamo bang mamiyala pong mensay, ang pong proposal kay katamo pong convention lady. Panirahin tala po at tingong mo ng katamo ang buwagete. Maya pa haba king kaya katamong Gino. Kadwa po kaya kayong kapatad king kasal pantayanan ngayon aldo ngay ni masaya tamo na po. So uling diri na nakatamo pang sikanan ng Diyos. Kaya agawa tamo po yung kaya katamong katungkulan at yung tamong mintakeni bang makirandam ang pong makipag-aral, makaukol kay nga pisasabyan malyaring ikasulong na ning kaya katamong kasal pantayanan. So abuklat na la pong pasibayo kaya katamo, dening kaya katamong meging makayapag pamag-aral keng convention. Bala ko po kasi napon na maapag meeting tamo. Baan ta sana po retang pamituki-tuki da retang amanwan tamo. Baan ita before na hi-public tayo. Klaro yan po. Kasi pota sabihan kay Kenny, potang ma-final ya ketang kaya kaming piluluklukan, ma-disavoid na naman ng Kenny po. Okay? Nya sana po nung uling pisasabihan tayo po ini, iyapin po yung maging dalirayan tamo, tutukyan, ni tamong pilan sentrong kayabenan, ng sentro king distrito tamo. Kita pa mo pong kaya kami, kita pa mo pong meeting me, makukompleto niya sana. Yeah. Kay bat karaskeni, iswalat miyamo kaya kayo. So, nung pong i-public kaya kanini, miyunahing kini, kaya sakit ang kaya katamo, kaya tane po. So, magkainak pa mo po, standby na ako pa mo po karet ang kaya katamong baka ni tanong sa aliman, misabi tamong pasibay. Uli pong, nung declare ko kaya ni retang pami tuki-tuki, so, po tating magbayo kayang pisasabihan mi kayang kareng manungkulan. So, mas masanting po, potang yari na kami kayang datang kareng mamuntukan ng pong opisyalis. Kanita kaya po pwedeng iswalat kaya kayo. Okay? So, dito pong papalub ko kanini, kita pong konsegra or daon na kakatamong anak na po. Actually po, kaning Sentro Civil Tagumpenan ng Biye, isto po ng ating magpadaon keni, dinandan ako pong dita ka gagawan da po kaya tiging Cebu. Bayo po ito, bayo miras po ito, rin kaya katamong papakonsegrang anak. Pasubmit na la po ret ang karelang birth certificate datang Xerox copy da, PSA, po ret ang karelang maging tegawan o ninong. 2 weeks before, na punit ang konsegra, kailangan po sa submit na nala. Datang kaya katamong datapong kaya katamong requirements na po. At dati po, ini po yapong dati na po. Dati po kasi atin tamong mitakdang aldo bang makokonsegra lare kaya katamong anak. So, kita pong milyari ito, nanong minsan, ating bisang magpakonsegra, karinya mo po available. So, ing kaya katamo pong pamagkonsegra ngeni, minsan hanggang alia po aldo Domingo, aldo yang simply, ating pong pakonsegra. Kaya panahon tamo po ngeni na po.
Aline po manud aldoya mo pong Domingo, aldoya mo kadwaya mo pong Domingo. Uli pong deng aliwapin po nung minsan atin niya po kasing regulation ita kanita nung talagang presiso po kasi kareng anak tamo nung minsan ating salunerong sa sabianda. So considered la po na exempted la po ketang dating balang alibawa po kadwayan Domingo kanito. Data pong makanitang sitwasyon ng kay ang gadla pong papakonsegra o padaon kayong espiritu munsan uli na po ning saluneria po itang anak ara po na po. Anya po nung minsan ede po atutukyan tang nung kadwayan Domingo ito maranon niya pong hanggang aldoyang simple makonsegraya po ing anak. So bahanita po talagang regulated ya. Ingol district kanita makantaya rin po. Isto po nga pa sa tane Kenny, agawa tane po Kenny. May nga, keta mo namang lokal tamo kareng sa sakupa na naman po ning district, makanya naman ing maging regulation. Pare-pareho tamo. Ya po ing nasa na po ning kaya katamong ing kaya kayong kapatad na mag-regulate tamo. Karetang kaya katamong activity sa reta. Makanyan mo naman, kaya kasal po, nung minsan, i-advance tamo mo naman po yung information, baan taget ang preparation po. So, pag-aralan miya pa mo rin po ini, kaya katamong nung makanano ya talaga. At at the same time po, pauna ko po kaya kayo, nang minsan, makanini po yung maging sitwasyon tamo. Na nung minsan, eda po balo rin kaya katamong kapatad. Yeah? Kamiyembro po at reta pong eda pabalo. Isto pong may konsegra okay ni Pepa binyag tana po keni, iyang malagwang salita, ngening panahon tamo po ngeni. Actually po, neng minsan, makakaila po rin kapatad na balara alapang papil. Alila pa allowed na ning gobyerno in kaya katamong baptismal and marriage contract. So, ngani pong panahon tampo ngani legal po ing kaya katamong gawan. Po, maging itang konsegrada po, binyag kareng anak keti, nung pepa binyag taya po keti, legal na po ita. Ita pong biyata mo pong baptismal certificate, rehistrado ya po kayang gobyerno. Uling pirmado na po ning kaya katamong kapatad. Pakilala ko po, yung kaya katamong mamuntukan kayang convention, so luminizing officer ya po, iya po yung parita mo na. Pwede ya pong magpirma kayang kasal, pwede yung magpirma, iya po yung pipirma, ya po pala pwede. Talagang ya po yung magpirma, karetang kasal, ang popang binyag, ya po yung dinyanang authorized ng gobyerno tamo. So, metong na pong, palakpakan tayo po. Okay. Lawan nyo na. Kasi po, metong niya pong maging instrumento na ning kasal pantayanan yung kaya katamong kapatad. Sobrang sabihan, halata mo ring pamiyaliwa, karingaliwa tamong kapatad niya. Istong pepa binyag niya. Ano na pa binyag kita kasi may binyag na po. Wala. Yung masaya po kanyan, binyag tayo yan eh. Uling tamo po ba po te, Miss Kaida po ita na alala pa pong papil din kaya katamong pabinyag keti. Papilado no po. Rehistrado no po. Yonor na no po ning kaya katamong gobyerno, reta pong baptismal tamong manibat keni. Okay? Anya po, istong pekonsegrata ni keni, yapi na po ito. Ha? Yatanya po paintunan nitang pakonsegra, pabinyag tayo kitang kabila. Bakit? Pota po magadwaya baptismal. Yung malyari ka ta magadwaya baptismal. Okay? So, anya po pabalo ko po kaya kayo, aneng minsan po, makanini po yung sitwasyon. Tanggapan tamo po ang pongali nung minsan, alida po kasi balo nung minsan. Hanggang sabi ra pong, kasi balo mi po kasi makanya na. Pero ngayon po, ibubroad mi po kaya kayo, babalita mi po kaya kayo, lalo na po karetang kapatad tamong manganak pa. Yeah. Datang mikakating pang papakonsegra,
once na po may konsegra, may binyagya po kini ingke kong anak. Api na po ito. Ita pong binyan ng katibayan na may certified ya po may baptist ke may binyag kini binyade po itang baptist certificate na. Yapi na po ito. Asin kalupa ne po itang keta na pareho lang rehistrado. Anya po, pota magkamalita mo, may konsegraya po keni, pota pabinyag taya po keta, so magadwaya, bagay, tuna po kaya katamo ita na. Ay ita po, na po kahit, pero yung totoo na po yung sasabihan ko kaya kayo, nang minsan karaniwan po, yung daylan makanta na balara, alila pa po, alila pa po tatanggapan ng gobyerno tamo reng baptismal certificate and marriage contract na po ning kaya katang kasalpantayan. Metong no pureta, tatanggapan po ning kaya katamong gobyerno. So, ngani po, karinya pa mo po ita na po. Itang kaya pa baptize tamo po. Pasalamat ko rin po karening kaya katamong masipag maganak ang bayong magaral ang timong kayang medyo minidad. Metong namong Sabado, mag-graduate na kayo. So sana po, yapi na. Istong mag-graduate na kayo, yapi na yung obra. Okay? Uling ati na kayo pong tatal na malyaring katibayan na kayo po magsanitana, pag-obrantane itang titulong miyabiya kaya katamo, okay? Sanayan tane po kasi po yan, dede pong baywan na rin kapatad tamo. Natural po, may ngariyan pa lang yan. Kailangan gamit-gamitan mo na yung bagya-bagya. Itayis mo na yung pabagya-bagya. Okay? At ano man po, apamigla rin may ngariyan kayan. Pakulyo may waring metong atunilada ka rin aline pa. Kailangan, bane-bane pumurin. Gamitan tanala kaya katamong tunggal dita, kaya katamong obra. Okay? Anya po, pasalamat ko ating adwang tinanggap ne po kaya kaming panawagan na pamanyawad ka rin kapatad na sana alimu rin ng adwang rin ating ko pang darandaman kayang lalam. Mag-vibrate ko po. O kakay ko pa, apipil ko pa. Na atin pang bisa o neng atin pang bisa kasi istong in-stop kaya ni po tayo lang advaya po makanya na. Ating pang bisa. Ating bisa babay, lalaki, ating pang bisa. Ala pong mawala kaya katamo. Uling din may mapag-aralan da nung makanano yung proseso. Yapin po ita. Kailangan bayo tayo po gawan ng katungkulan. Itang proseso balo tayo naman. So, anyapin po ating seminar. Okay? So, ngayon po, ang poret ang kayabe tamong sentro na at yung misadsad. Metong niya mo po yung karelang muse. Metong niya yung lalaki. Ay, yung escort na pala. Metong niya yung misadsad. Ay, metong niya mo po yung lalaking kayabera. Yung kaya katang kapatada Ray na. Okay. At ito po, po yung kaya katamo pong project. O yan po. At suya pa mo rin pong pagsadyanta mo. So, datang mo rin po yung aldo. Mapilan ka rin kaya katang kapatado ay tamongan. Ako, adwan ko king Diyos. Tamo milala ko pag-asa. Kasi at na po yan. At na yan, api na yan, arianta niya mo, kaya kakatunggal ditak. Kaya kakatunggal ditak po, mayari yan. Kasi po, kalupa na yung nga sabi ko, taya naman napamigla, nung biglan tayo, mabigla tamo mo naman. Kasi po yung kaya katamong situation, kaya deta pong mikiyagyo, BBL, makanyan po yan, kaya tipon tala, kaya tala nga tipon, ikabit talak yan po makanya na. So, pilane mo rin pong porsyento hing mayari. Etana po may nip, datang mo rin ng aldo. Mali tamo po ating may pagkaluban ng biyaya
Yan na po swerte, biyaya na po. Pota, tayo ako pangkay. Na. Okay. Potang di na nakatang biyaya ni nga pong Ginoo. Na. Di na nakatamong masanting nga obra. Ha? Pepaisip na nung nanoy itang masanting nga obrang kaya katamong pag-obran, mali mo, migsobra tamong dakal. Okay? Karing tamo po makapagkalub kaya katamong project. So, yan po. And then, karing pong kaya katamong obra, kaya katang kasalpantayanan, kaya panakit ko po, gagawan na naman, maging karing miyayaliwata mo pong obra, masipag naman po, dahil kaya katamong opisyalis, at yun naman pong magobra ka rin katungkulan da. So, ini po, yung kaya katamo, pauna ko po, Kenny, ing obra Kenny, ala pong magsweldo kaya katamo metong man. Kaya ng obra tamo po ngayon. Kita mo po, tinggap tayo ing obra ngayon. Binyane po ka nung alang bayad, pamiyame nga lang bayad nga napin. Okay? Anyapin po, nakasanting po. Pota pong may kapagkawang gawa ko, may agawa ang masanting kayang kalupa mong tao. Ba, daig na pa yung dininanda kang, makanyan po, nang minsan, ita mo pong iplis na among pasalamat siya kaya. Sinabi namong thank you po. Kayang saupyo. Ita mo po, itang pagalampong puyat nung minsan mawawala na. Kaya mo pong meto nga salitang salamat po. Okay? Yan po yung kaya katamong kapag-aralan o yan po yung kanaong bibye metong pang lalakwan ko po nga amano kaya kayo. Sana po yung number 1, miyabiya-beta mo po kayang obra, misasan metong tamo at mikakalugod. Uling nung alang lugod nga napin, tama ka pag-obra. Okay? Tama ka pag-obra. Kasi po, istong alang lugod, gawa niya ning metong rongya. Istong gawa niya ning metong stuya. Ali po makanita yung obra keni. Itamongan po, mipapagmalasakit tamo, kayang obra tamo. Okay? Baanta po, lukuba nakatamo, ning kalam, ning lugod na ning Diyos, potang akakit ng itamo. May kakalugod tamo. God bless you all po kaya kongan maya payabak po. Hello. Maya payabak po. Kaya kayo nga na pengariyan po ang kapatid. At pasalamat ko po ingin king kang Apostol Santiago, king kapamilatana po ning sao patnubena po. Kaya katamungan, kaya pamanayid na kaya katamo, kaya pangay tamo ngeni, kaya konbensyon na ini, ing manatili tamo pong mapayapa. Imbis naman po, ikaming kapatid yung kimpamanad sa napong sana mag-attend ko kayong meeting na po ning application doon ni hanggang mamuntukan na ng Area 5 na po dapat ating kaming meeting. Bangka nita pinsa na itang minong kahinan ng kakatamong kapatid, napun mo rin sana, apilulukukan mine. Po. Pero po may palyari, unin pong pamikatagon po, ikami pong kapatid yung kimpamanad siya, pasibayo, mirina na yan mong pong pagkakataon, nulitang kapatid tamong Michelle, dalawa na po ning kapanamdaman, i-apostol pengakwa na ning ibiyena itang maging kayatulan ng pong karampatan niya, pinpunapon, may kabot sabi, kata sentro may gawaya po wabak, niya po, kaya kami mitagon. Makanyan man lugod na ning hingkino, yung kapatid tamo, mirinanan man pong karagdagan, yung kapatid tamo Michelle. Magnervyos na po, limpong repong kapatid, kaya biyan na, madadialysis. May aya na lang pong yan ang mitagan. Mintanong po kay nga libambye. Yapin ng kapatid tamo, medyo magnervyos niya
Sabi na ning kapatid tamo, metong niya po karempasikan, kaya katamong kapatid dare, huling kapatid ni, at metong niya pala karing metong ng gamitan ng Diyos bilang kasangkapan, nyapin na ako pong kaswelo, akong kapatid yung pamanad sa duling paninapan ko pin po, kingi kami may kasarili kayong gamit, at talagang gamit ang magagamit. Kasi po, yung ating kang gamit, nang may naman na gamit, maging alaya pong kabadugan. Nya, panikuanan nyo, kayong mag-seminar, gamit, yung pakisabi ko, mayap kaya kayo, nung talagang buriyang ibiyang sarili yung ginu, paggamit kayo, bang kanita, lunto kong maging gamit ang magagamit. Uling pong kaya kakatamo pong pangayawos bilang talapagobra na ng Ginoo, agyang masabi kang talapagobra, nung nga nang isipan mong balamo mo ating kang kabaldugan, kaya kang kasalpantayanan, watang kahit lang to, wala na kamang palang kabaldugan, bala mo mapipiray tamo. Niya po, niya, kanya po, naku pong kaswelo, kaya ikit ko, kaya magbibaya po yung sibol, uling pong din kakatamo pong medium at tuturuanan na ng kakatamong Hermano Joey. Sabi na, kandindam kong balita, sabihan da rin may katagon napon, din kakatamong magsani, atin nangang pong kalam kempa manulong. So, itamo pong atsuking kasalpantayan na nun yun, kailangan tala pong kailangan deng manulo. Uling pong kimpanahon tamo ngayon nung pakakalulo ko, eka pumisadsyad, karen doktor. Uling pong kinana ka pa mo, may yadwa na kandalan. Alay pang gewa, kinana ka pa mo, nano yung masakit mo may yadwa na kapundalan. Kaya katamo po numisan, taman sabihan, ito po yung pamilyuana. Taman sabihan, yung banal na espiritu, balo na nung nano'y sakit ta. Nyapin po kanya po yung maragula, pamilyuwa, yung kabyasnanan ng Diyos at kabyasnan kaya tiking yan. Kami pong kapatid yung pamanadsad, alis kaya po yung kanakong buring iapse. Yung kamatutuhanan na pong pamanyang bami, api kakasunduan mi, kaming mapila naman ng kulang ka rin, isto pong Domingo, per Sunday of the month, dati po kasi ako nga din tatalan. Ano yan, api kasunduan mi, binyayan po ka rin kayo nakan. Itang per Sunday of the month, karin na pong kayo nakan, yung kapulungan nila pong tatalan. Merirya ko po kim bundok, at siya po yung mamuntukan ng bundok. Merirya ko po niya, mag-discuss siya Kenny. Kasi aisip ko, di kami kimpamanan sa den kayo na kanunin di taklamo, alala pong sariling pulong. Yan lang po may pupulong. So, ngayon, api kasunduan, may baka nita, may kakapulungan lo, itapin po, itang per Sunday of the month, binyemya karela, ilang tatalan keng kapulungan. At yung pamanyang baka nita, yung pamipulong kanito, Tagalog yun. Na po, katagalugan niya. Nyapin po karelamin nebi niya, bang kanita naman, ni kaming makatuwa ka rin, mabiyasa na kayo man, po, hindi na kayong oras, baka panagalog na kami. Ya po, yung api kaya rin. At, ang timorin po, makaswelo ko, uling netong karing maging busy na po ng pamanad siya, di kaya pong maging active ngayon ka rin. Kaya bek na kayong pamagkawang gawa, kaya bek na kayong nobeno, kaya bek na kaya nga doon na po ng pamanyamba. Nya palakpakan tayo po. At isip-isipan ko po, dataging panahon, nung sakali, kakupin kayo, puta, para-pareho nga tabalo yung adotang bukas. Nyangya ni pa, magsadya na ka nga. Kaya, uling po, dating nga do, muna na akong kunan kayo. So, uy kang malili. Nga ako,
yang kakatamong busy. Inyapin po, inyaga na ngayon, dapat tangan pong pagsadyan, pagandan. Uling alang makapagmaragul kaya katamo. King ako, miras pong dinala na banwa, bayo na kukuanan, ninggin, ala po. Nung mo, buko din ginu, yang makibalo, karim bukas tam. Nyapin po, no pong kaulaga, den kaya katamong gamit. Ngunit den gamit tamo, pwede rang pagisabi kin Diyos, pakabano, ring biyatam. Dakal pong dakal salamat, ating mesa, babaday ko na po. Mapagkawalang umaga po sa ating lahat at kapurihan sa ating Panginoong Jesus at Diyos Ama. At sabi nga po, natutuwa po ako sa nabanggit po ng ating mamuntukan ng pamanansad na yung na-implement na po nila yung sa bibigay ng kaorasan sa mga kayanakan na humawak ng kapulungan. Salamat po sa mga ganong balita po. At ganun din po, nakikita ko din po sa dalan po nung bali every second Sunday po yung pagpunta po namin o pagmi-mission doon sa dalan po, ang kayanakan din po nila po ang umahawak. Natutuwa po ako na sabi nga po nahasa mga kayanakan dahil nga po sila po ang mga susunod na henerasyon na hawak talaga po ng kasalpantayanan po natin. At ganoon din po, nasabi po din ng ng tatak po na every last Sunday po o before convention po, yun po yung sa mga kayanakan po nila. Sana nga po, yung paghawak sa mga kayanakan po, kami po, Bundok Manimbie, umahawak, bali third Sunday din po kami ng mga kayanakan po namin ang umahawak. Noong nakaraan po, natutuwa nga po ako, sabi nga po yung sa paghawak po ng kayanakan, dahil nga po Father's Day, parang pinagpaghininga muna po yung mga kaming mga talaga teksto na mga katandaan po na sila po talaga ang naghumawak ng todo po sa sa kapulungan po namin nakaraan po na paghahawak po ng kayanakan po, third Sunday po. At ganoon din po, salamat po sa Sibol po dahil sa paghawak ng meeting po o yung sasanay po sa mga medium po na dito po na naganap. Salamat po sa suporta po ng Sibol, lahat po ng mga miyembro at manungkulan na nagmamasabal. Sabi nga po sa mga nagsasanay po natin. At good news nga din po na sa aming Bundok Manimbie, nadagdagan po na naman po ng isa. Bali yung dalawa po namin tatlo po yung nagsasanay po kasi namin ngayon, yung pinasanay ko po na magkaroon ng certification ng pagiging mediumship. Yung po sabi nga po sa SOM po, yan po yung pinaka-diploma po na talagang pinibigay na po ng ating mga pili ang kanilang kasarilinan para magserbisyo sa ating Panginoon. Maraming salamat din po sa mga sabi nga po sa nagkusa na ibigay ang kanilang sarili sa ating kapatiran po. At ganoon din po, total na pagkukuhan po na ang mediumship, para sa akin po, nung una pa man po, nakikita ko po doon sa, maski medyo kayanakan po ako nung nakaraan na yung matuwa natin gamit ito sa Sibol, panin po natin na tanggapin po natin o hindi. Meron po nangyayari po na naisip po natin na pag nakaupo po ang matanda nating gamit noon ay bakit nga daw po ba nasasamutan o nahawaluan po ng mali po, no? Parang ganun po ang nangyayari. Para sa akin po, mas maganda po yung tayo pong nakikinig
medium mga miyembro man o manungkulan, tayo ang humihimay ng binibigay na pagkain po sa atin. Kunin natin yung mabuti. Sabi nga po, kung binigyan ka ng isang isda, hindi naman po lahat, pati tinik kakainin mo po, no? Hindi po ganon. Ang kasalpantayanan po natin, ang karunungan po ay nasa atin na. Sabi nga po ay kunin mo ang malaman masarap na binibigay na pagkain ng ang Panginoong Diyos na sa pili po natin. Yun po yung kuhanin po natin, tapos itabi po natin yung mga tinig. Sabi nga po din po, kung isang bato po ay binibigay po, ay gawin mong eran o isang hagdan para pagsulong po ng iyong kasarilinan. Ganun po ang kapag-aralan ng Espiritismo. At ngayon po, binibigay ko po ang isang panukala na total, sabi nga po, nakiwan po natin na yung mediumship ay medyo anak-anak, bata-bata po mga nandyan po. Pati sa katandaan po, sabi nga po, tumatanda na po yung mga medium po natin. Tulungan po natin sila na manabit o kumuha ng kalam po. Paano pong paggagawa? Tayo po lahat, sabi nga po, bago umupo ang pili, kumakanta po tayo ng ama namin. Ang tanong, kanta lang po ba yon? Sana po isa puso po natin. At sana po, itong panukala po na yung pagbigay po, o sabi nga po, ipalad po natin yung ating gamit, yung pagpapalad ng ating, sabi nga, paghingi sa ating Panginoon, na talagang pili o yung isang banal o isang dalisay na espiritu ang magluklukan sa ating pili. Yun po, sana po gawin po natin yung pagpapalad po na ating kamay sa paghingi sa ating Panginoon. At ganun po, sa pagpikit po natin, isa-isip po natin na binubuhos po natin o tinutugtog. Sabi nga po, yung kalam po na yon na ibinibigay yung kalakasan sa ating medium. Yan po ang sana pong gawin natin, na tulungan natin ang mga ating medium na hinihingi po natin na maging dalisay, pero tayong kumisan sa ating kasarilinan ay hindi nagiging totoo tayo na dalisay, o halip na, sabi nga po, ang isang talangka, halip na ipinupus sa pataas, lalong hinahatak pababa o ibinababa ang ating medium. Ganun po, sana po ay itaas po natin o bigay po natin ang ating kasarilinan sa ating Panginoon na maging dalisay ang ating mga bumababang banal, para lahat po ng alapong maging tinik, sabi nga po, na ikatitisod o isang bato po na ikatitisod ng ating kasarilinan. At yun po, sana po gawin po, panukala pong pagpapalad po ng ating kamay. Yun po, panukala ko po ngayon po. Ngayon po, babalik ko na po yung mesa po. Salamat po. Hello. Maya payabak po kaya kayong sablang kapatid. Muna po king kaya katamong Ginoo na ibuklat na naman po yung binyag na po, pero ala po palang meeting ketang Sabado. Bisa ko mo pong mangutang ketang binyag ay tauling kasi nung wala ka keng kasalpantayanan, pepabinyag anti mo keng kasalpantayanan, pwede po kanita. Bagay po yung ita mo, lugod yan pong kabyasnan, pero mangutang ko mo po nung pwede o alya, nung malayaya po yung kaya katang kasalpantayanan, nung walayo pong atsuya, pwede pong mabinyag. Niya po.
na kasi hanggang atyuta king kasalpantayanan kasi rin aliwa pabinyag de king katoliko na po ala pong bawal nya yak po mangutang ko kasi kanita siguro niya kung magkamali alayo king kasalpantayanan pero pe pabinyag ne king anti kanini ne po anyang may binyag yo anti mo nga na sasambo king kasalpantayanan tamo ne po ketang panahon na ito malaya po yung tao nung kanino re pabinyag yung day ne po anyapin ngayon sana nung mituluya itang binyag ito itang pamituki-tuki na imbinyag kailangan po abalo tayo pong paraprew nung makanano yo o nung alayang selan ne po kailangan tang malaya yung tao nung kanu karne pabinyag kasi tamo po king kasalpantayanan uling maniwala tamo king akong Ginoo na rin kaya katamong day may binyag lang ang king banal na espiritu nya sana nung mapalyari ito sana itang pamidalan-dalan na po itang binyag abalo tamo po tungkol naman po kaya itang kaya pong July 2 Sabado yo karen director medium kami po alane po itang director medium mi na may walane tune keng be espiritu ngayon po ketang Domingong milabas na tingkeng kapulungan ka rin may utang ko po ka rin ka na akong membro rin sa kupang po nung ating bisang mag-director medium kapalit na itang kekeng kapatad na meko no ita pong siguro kilala ito may Bisaya po itang babae po malaria po kanita ya pong maging kayalili na po director medium kanita po sinanere po ito po menikwa na sisit-sitya mo po maintindihan ng sabyano ita pong director medium mekono ya pong magbantay kanita kaya katutok-tutok na niya po yung balugbog na kayo na po maintindihan niya po yung inanal ko pong director medium kaya linay itang kekeng kapatad may paintago naman natin lang convention na bangka nito abalo na nung nano po yung maging tungkulan na keng director parang medium na po na pasalamat ko pong maragul na yung nga pong Ginoo ding piling kasangkapan ding katuron ng pong kaparalanan na pagkalubno kaya katamo bang dapat nang gawan ng tao niya po na ketang kaya kami ka rin nala naman maging problema yung kaya paman niya po okay mo na kami nga ka rin ikeng manungkulan liwas-liwas kami naman kaya pong ating manungkulan niya po katlong Domingo ka rin niya pong painakan mi bala naman kanong misasane niya po niya kaya katang kasalpantayanan masanting niya po uling kaya balo yung bukas kung aldo uling balang sabat ababalo mo yung aldo mong bukas anya po nukan ka papamunta ne po nune isulong mo no nya pengari ko po kong kapatad dakala salamat ki nga pong Ginoo nga kayo sana abe-abe pa tapo karingal daw tamo pang tungulan ang ganan ko po dakala salamat. Maya payabak po, muna kay Diyos.
Karang kikatampi ang aring atsiketi, karang kapatad tamo, kaya nakan ang gana karang bayintang mayapayabak po. Kaya pong konbensyon na inimpi sabihan tamo, tangkeng binyag na po, totoo na po ita, may binyag tamo king spiritu. Pero, uli nga di tamo pa kredito kang Cesar, kanya mo po magpabinyag tamo, kayang aliwang reliyon. Uli pong ila, kredito na lahat, pwede lang tanggapan ng gobyerno, nung mag-aral ka, kailangan may birth certificate, nung mag-obra ka, kailangan may birth certificate, mag-abroad ka, kailangan may. Kaya po, pabinyag tamo kayang aliwa. Pero po yan, ikatang sinabi na ning mamuntukan, approve ne, kaya ni tamo po pwede tana. Agamit tane, kareng gamitan tamo keng sesakang sesar ne po, keng gobyerno. Ne po, tapong pisabendan din, yapin po yung itindyang ko ito, nung pabinyag tala rin nga, kita nga na akong pangane, may binyagyo, ala ne man tatal ng birth certificate. Ne po, nyanyang mag-aral yo, panto ng birth certificate na, itang kitang pangabinyag na, karinya gamitan. Ne po, yan po, yatan kaya kami na makindalan, ating kaya binayo, kaya kami pong dalan ne po. Kaya ni po makakabit kaya katam kay Asya Diyos por la Ciencia y el Amor. Siguro po tauling subject na ng Spanish yako na mo, ikimbats mi na mo ne po. Nang koreng kaya na kanmi, aintindihan ye. Alide po. Siguro rin kaya na kanareni, alanong disan a subject ay Spanish. Sa timpanak, alanan o tutuya ito, ne po. Kit nang koreng aliwang kaya na kan, aintindihan ye ing makasulat. Alide po. Ne po. So, inggewa ko, tinranslate ke po. Tinranslate miya rin, madam, nung naling kaulaganan. Ne po? Pamamagitan ng lugod at kabyasnan, papunta kin Diyos. Ne po? Ne po kasala. Pota po nga basa rito, hama kanya niya pala. Pamamagitan ng lugod at kabyasnan, mirasta kin Diyos. Ne po? Ne po kalago nung ita ay tindihan deri nga anak. Lulubli pa yung anak keng kilub na lisentro basa ni. Makanya niya pala ing espiritista. Ne po? Lugod at kabyasnan niya. Ne po? Potanging lugod at kabyasnan at tunay keng puso mo. Midina na kang kababanlub. Ne po? Tanggap na kang mali. Ne po? Nung mig-suggest ka, misan tampanukala mo mesang ayon, tanggapan me. At nakagkabyas na ng polugod. Pero itong may tanggap, nagmatas ka, alayo pa itang kabyas na ng polugod. Ne po? Ne po kasala, kanya mo, ere aintindihan de ngaliwa. Ne po? Kanya po patang yan nung miras ko kindalan, makakabit ya po kaya tangarap mi, pamamagitan ng lugod at kabyas na papunta kay Diyos. At ingalang gawang mayap, ne po, alaya pong kaligtasan. Sana po kining konbensyon, abukla kita, po tapo biras ko ka rin, makapamasyal lo, o ba't tinranslate ni, ning mamuntukanin dalan, payagan din, ne po. Alakya pong binayo, alakyang lebagan, nung pebalumiyamu, itang kabyasnan, ne po. Banta lungub niya anak, balo ni, yung lulubad. Kadwa na po nito, ating kaya naman na dita ka panukala, na sana, nung okay mo po, na sana, yako kasi pag marol kong yun espiritista ko. Ne po? Ating kaya, sabi na, dala na kanimbye, aliko, yun espiritista ko. Ne po? Kasi po, itang dalanin biye, mas maragulya kaya itang union espiritista. Ne po? Po, kailangan dagul tayo itang union espiritista. Pag maragul tamo, ikatabo espiritista tamo. Ne po? Union espiritista, sentro, dalanin biye.
Ne po? Kasi po, bala mo itang union spiritista na kalati, bala mata, itane man dapat pikakarin eh. Pag maragul tamo, naikata mo po, daratang pa mo insa ko na balutana. Ne po? Daratang itang nanong bage, advance tamo, so iya ka magmaragol. Ne po? Pag maragol mo, ika spiritista ka. Ne po? May pikakarinig kaya kang kaya, reliyon. Pakadagol mepin. At in kaya kang sentro, kakadwaya mo. Nung okay ya mo po. Ne po? Puta kasi, aki yung dalan, magpalit kami. Kasi sabihin da, engineer, dala nakapalimbye. Ali ko, sentro miya ito. Spiritista ko, yun Spiritista Kristiyana de Pilipina Incorporada. Ne po? Hindi po sa gestya mo, nung pwede ya. Nung aliya, tatanggapan kayang maluwag kayang puso ko. Ne po? Kasi hanapin, nung mig-suggest ka, may tupad, tanggapan may kayang puso mo, pota ating mas masanting. Ne po? Gustong sinuggest mo, may tupad, maglulam ka lupa, kapabiyasa. Alayo pa kaya kayong kabiyasnan. Kaya po makanyan. Ne po? Gustong may suggest ka, di tinggap. Thank you. Kasi mag-aral ka babo. Alikening eskwela. Ne po? Yung pag-aralan mo, kabiyasnan niya, manibat kimbabo. Ne po? Sana po, ikata mo ngan, nung atin manditak, na pamidake-dake, burim yung mabuo, yung meto nga sentro, lako mo ngan. Ne po? Ano po kasala, siguro, minsan diyan maintindihan, uling Spanish, lita naman Spanish, Pilipino tamo. Kababan lub, hanap po niya. Kahit mo po, ingakay ko ang amin dyan, kung mamiyak kayo, bilang kapatadyo, no pong ating kung pa magkabali, pasensya kayo. At nung ating kung pa walang kita sinabi, pwede yung pong lapitan at ibulong yu. Mamunto kanin dalan, bala mo maliya ka rin. Tatanggapan kayo po. Makanyan ko po, adyang kay sentro mi, adyang reta mong kaya nakan, nung bigsalita kaya karap, atin yan dita ka mali, lapitan mo ko. Akawul da ka, uli nga sabi may mali ko. Ne po? Yako po tatanggap kong mali, lalo na kaya kapag-aralan. Tamo po, pasibayo po, baya payabak kaya kaywan, dakal pun, dakala salamat. Dakal po salamat king mamuntukan. Kaya pong mamuntukan, binyeda pong mensahe kaya katamo po rin ang karelang panukala. Ngayon po ing require maka isked ngayon para mag-present na po rin kaya katamong kapatid king tatak at yula po paninayin tala at kaiba na po nini ing medyo midab na. Ren pong choir na ning tatak. O sige po, mag-prepare na lang po at ang kaiba na naing medyo medad niya po karela mag-party. Ngayon po muntatana kayong daki na ning medyo medad.
isabi-sabihan ang pong piluluklukan, king banting upayang lalong may git, ing mayakit, yake kayo, ing kapanyulungnan. Bayo ko la ilod din ka kung amano, adarala karing balang metong ke kayo. Pamo at awsan ke, ing mamantuka na ning tatak at ing dalan. Bunto kaya beya naman. Iko nga luka gumnaning direktiba sibol akarinan. Ban kanita eko malyaring maliliking sablang bage, apagawa na ning Diyos karing balang metong ke kayo. Ban malyaring bayo kula ilod ding darlako, amalyaring ayang pangkuking konbensyon ang eni gagawan nyo, bundok kaya beya. Bakong malyaring maliliking malyaring dalan, ababiyena ang pagkalob akaparalanan ng Diyos karing balang metong ke kayo. Tatak ning bayong biye, makasadiyala ring bage apagawa ko karing balang metong ke kayo. Dalan, atin ang makasadya karing bage apagawa ko, apasadya ko karing balang metong ke kayo. Dakal asalamat nung makanyan, direktiba, oy ni ingidala ko keka. King kalakawana ning mesabing kapatad mo king tatak. Agnan nyo nala ding mesabing kalasag. Apesa diya ko ke kayo. Banong malyaring mayagap at mibili karing balang tuknangan nyo. Dalan keng tutuking domino. Isa diya yoring bage. Ayate yung pesa diya ko karing balang metong ke kayo. Oy kang bundok, kailangan mo la. Dakala salamat nung deti at minuna na laboring sabyan, ing tunelang magsadya ding kekong sarili. Makananula pangaparalan ding miyabye, akalasag ka rin kekong balang tuknangan. Dakal asalamat nung deti at megawano ring bage ayatiyo. Ngeni, ikong ateyong makatagan ayepa mi pagkalubanan isa diyayong may git ding kekong kasarilinan. Nung malyari mo sa tatak ding kekang manungkulan atilo at ding mapilan a membro, king kalakawana king abot sabi ning mesabing kapatad mo ay tindihan mo la. Ding bage adarla ko kaya kangene. Dakal asalamat nung deti. At makasadyo, ing sablang bage ayate yung mipagkalob karing balang metong ke kayo. Keng tutuking domino dalan at panayan nyo ko. Dakal asalamat king kekong pangayatiyo. At ngeni umena kayo king ating kapayapan karing kekong pagluklukan. Ing mayap apastol, King Aldo ampon bengi, eno malyaring lakwan ding kayang papastulan. King Ulino, ning tungkulan, ayateyo, abinyen ning Diyos, kako at maging ke kayo. Ban malyaring ikatamo, ing miyabe-yabe tamo. King sablang bage, amalyaring ikasulong no ning pamaniwalayo. Nuan nyo ing magtalago, nuan nyo ing makapisadyang ating katapatan king mesabing tungkulan. Ding sablang kabyasnan miyayapaglo karing balang metong ke kayo. Ding sablang kaparalanan, babiela karing balang metong ke kayo. Uling ing mayap apastol kapilan man eno lakwan ding kayang papastulan. Pag masabala na la karing balang penandit,
at luluguran na lo king oras-oras daring balang biyeyo. King uli na, ning kasalpan tayanan ayate yung miras at mitata karing balang pusoyo. Pakikuwanan niyo ikong sabla, king kayong pangayatiyo, ing imbutan nyo sana, ing lalo lang mabiyasa, ding balang sariliyo. Nga na ning amano, ing may tuturuanan at may papagaralyo, ing balang metong at metong kayo. Kalupa na mo, ding miyabiye kayong ngeni, abilang patuto, kareng sablang manungkulan, king karelang katungkulan, ban malyaring gawan yu. Ban malyaring iti pisasan metungan yu. Ing ati yung obra amakalatag, king mesabing asikana ning biye. Dakol itang mesabing obra, dapat nga na ding magobra pilan lamo king kabilangan. Ikayo na sana ing lento, ing metangal, amaliyaring tala pagobra na ning Diyos. King banting upayang ikayo karing bukas, ing makanyan yung asad-sad ding balang tungkulan, amiyatang karing balang metong kayo. Pag-isipan, pag-aralan, karing kekong sarili, ing maigit apanyulong, karing balang metong kayo, king ulidoring kabyasnan amipadala, karing balang kekong pakiramdam, nga naman yuri, magaral, king kekong kasalpan tayanan, king ban malyaring lalo kong mga palablaban karing aldo yung paintungulan, at alang malyaring kawani kayo metong man, king ulida ring kabyasnan ami pagkalob karing balang metong kayo. Pag-aralan nyo lang ana, nung deti maging panyulong lo, king kekong sarili, nung deti malyaring magpatutula, king kekong kasalpantayanan, angeni kata talakaran. Manuanan niyang tao, king ating pamagkusa, at king eno malyaring midalo, king kayang pakiramdam ding sablang bage amayap ng gawan, ban malyaring sumulong ya at sumulong amay git king atiyo no, ing kekong kasalpan tayanan. Karing balang penandit daring balang biyeyo, karing balang oras apagkalob na ning Diyos, karing balang metong kayo. Pakikuwanan niyo ikong sabla, ing alinis yung ganap ding kekong sarili. King ayibye yung ganap, ing mabilog yung pangatao, king burino ning maestrong Ginoo. King Aldo ampon bengi, kabang ing Dios babiyena ing biye ampon sikanan karing balang metong kayo.
kekolasanang gawan, ding maging karapat dapat king ulino ning kekong kasalpan tayanan. Luidio, ing tao ninuman, potang ding atilong amano akayang daramdaman, at magparati king kayang sarili, king banting upayang medinan lang laman, ding atiyong amano ake kayong daramdaman. Balik-balik laring kabiasnan ke kayo. Dapat nga na sumun kumati ing pamag-aral ay atiyo king manuwalang tao. King kekong katatalakaran, king kekong kasalpantayanan, iba't king simula, Mia Biela, karing balang metong ke kayo, ding sablang bage, akailangan nyo. Wa, eko kinawang karing balang metong ke kayo. Uling ikong sabla, ing kaluguran da kayo. Eko tula ang panburi, ing ninuman ke kayo, ing mayakit, ing ating mina, king kapilobloban, king kekong kasalpan tayanan. Yaku, king kanakong pangayatiyo, mekipagkonbensyon ko karen king kayarian, king panmalyaring pakisabi da kayo, king arapanan ng Diyos. King eyu malyaring tangalan karing balang bieyo, ing meyayali wang agle. Ing atiyong daratang kasakitan. Ing atiyong kapanamdaman aguguno king yatoyo. Makisabi kong pilit king yung Diyos. Karing kanakong sablang sasakupan na alang maliaring miapektuan ke kayo, mimetong man. King alang maliaring matangal ke kayo. Ing nanumang bage, ayati yung agle, adurugang babo na ningyato yung pagkarinan. Anya ing sablang paralan, pabiyeko ke kayo. At ing sablang panabilin, karing balang penandit, idaduang ke karing balang metong ke kayo. Ban kanita, ing manuwalang tao, malyaring mga lingwan, karing sablang panabilin, abinyeko karing balang metong ke kayo. Magumasid kayo. Maglalawe kayo. Nung nanula ring agle na ningyato angeni akakitiyo. Dapat uling king kelwat na ning panawon at king anggaman ngeni ing kayabe yuko. Boring sabiyan ikong sabla ing masabal da kayo. Boring sabiyan ikong sabla ing kaluguran da kayo. Anyaya ko pakisabi ko ang pag-amo-amo karing balang metong ke kayo. Ing maging tunenosang taladapat ting balang pusoy. Nga kung mga mano nung ating mga inake kayo, manyawad ko king Diyos, at kagumdaring banal apani wala niyo, kanita ibiyena ing sikanan,
Potang ing tao, daramdamano ing pangalambot king kayang kasalpan tayanan. Magpakasikan, magpakabiyasa king alang kayang kanan. Misop-sopan tamo, mulit pasibayo, aduan ke kayong. Bang alang maliyaring masintang ke kayo metong man. Ban alang maliyaring mulit pasibayo ing ating maulila karing balang metong ke kayo. Ing panalangin ngako, ing panalangin yo ing matibe. Yo ing maragol king arapano ning mayapayang Ginong Dios. Buatang ing tao tuneneng tapat king burina ning Ginong Dios at karing kayang kayadwanan. Pakatandanan yu alang masulit. Buatang ing Ginong Dios ing magkalubiyo karing balang metong ke kayo. Matuwane ing kekong kapanaunan. At ena maging kailangan ing ulit-ulit. Ayamano ban maliyaring ako ing makisabi ko karing balang metong ke kayo. Pekikwanan ko king mesabing konbensyon ake kong gagawan. Ing datangan da kayo. Ang yamang mi paunana king eyo ko akayabe king kekong konbensyon. Dapat uling iti kailangan at dapat bayong damdaman pasibayo ding anggang panabilin ababiyeko karing balang metong ke kayo. Ngako ing mamayapa kayo karing balang kekong toknangan lalo na neng kekong kabengyan. Magsiyasat manyuri neng benging atine karing balang biyeyo. Ikayongan sana ing makapanatili nako karing kekong pibale-bale, karing kekong toknangan. Ban kanito, eko maliyaring miyabuban, king ateyong dudurot ayapi king iyato. Ban kanito, alang maliyaring lunto matangal ke kayo metong man ing atin yang akwa metong man ke kayo. Anya ing kaingatan pakisabi keng pasibayo. Ing nobena ulitan ke kayo. Pagkiyabeye ingate yung volcano king daneno ning kekong aslagan. Aduanyo king Ginong Dios malyaring tumulo itang luwanang at tsukilob. Ban kanita, eko miyapektuan, uling malambat neng panahon. Ing ate yung mamunag, king pangkanita, itang ate yung luwana, king kilob, ing ipaluwal na. Aduan yung mapilit king Ginong Dios, pakibat-batan ye, bang malyaring matangal, lunto karing balang metong ke kayo ing bage ayatiyo. Uling bisa kayo amponali. Maligaliglo ring balang metong king kayang pangabilyan. Anyaya ko, karing ulit-ulit, akanakong pamakisabing mayap, lalo na kekong manungkulan. Mumuna ko sanang daratang king aldo na ning tipunan. Maging ikong membro.
Marano niyang gayak sana, ing balang metong ke kayo, at eyune panayan, ing alas 8 bayang datang. Nene mas mayigit, ing mas mayagap yo, ing balang metong ke kayo, king aldona ning kekong tipunan. Ban kanita para ikayungan, ing abitanye, ing mapinong plido. Ban kanita ikayungan asa diayo ding kekong sarili amaygit. Bakong malyaring misop-sopan ikayungan maging karing mamilatan. Eko sana magpabaya ikayungan. Nunengano ing mamagkusan ako karing kekong katungkulan. Eyo na panayan ing ausan ke ing balang metong ke kayo king banting upayang gawan nye ing tungkulan amakayatang karing balang pagoyo. Nune ikong sabla ing magap na kayo. Nune ikong sabla king kekong pamanggalo. Alang maliaring lunto na numang sakwilan. King pamanggaloyo karing kekong katungkulan. Ding kabiasnan kanaplong mipadalo ke kayo. At ding turo ang kupla karing balang metong ke kayo. Dapat mo ing tao maging ang kupla ampon ganap ding kayang pamanggalo kayang katungkulan. King kanakong pangayatiyo may abiela ring dapat amaliyaring gawanan ng tao. Binyekulo karing kekong katandanan, karing kekong kaisipan, ban ikayo eko maliyaring mga lingwan. Ban kanita ikayo ela maliyaring mabating karing kekong katandanan, denganggang kabiasnan, panabilin, karing balang metong ke kayo. Ikayo na, ing bage ayateyo, ang aliyaring lunto, king arapano, ning mayupayang gino. Katatawlian karing kanakong suyo ang ponbinye ke kayo. Ikayong adwang manigtigan. Makiyagape at makiyabe. Karing ati yung talakanta. Agagawan yu, emu king konbensyon. Maging king Aldo, daning pamitipon yu. Dinganggang mayap, ayati yung panukala, amalyaring ikasulong no ning kekong kasalpantayanan, kaya kayo lang pagtibayan. Kaya kayo lang pisasan metungan. Uling deti pakinabang iyongan. At alang mabating kaya kayo. Nanuman, king kekong pamanggalo, karing kekong katungkulan. Deti ilang ligod ko ang ponbinye king kanakong pangayatyo. Mulit pasibayo lalakwan king lugod. Ing mayap apastol kapilan man, eno lakwan, din kayang papastolan. Dakala salamat kaya kayo. The Apostol Santiago, kapayapan kayo.
choir na ning tatak. Dakal pun salamat kareng choir tamu king tatak. Alama mo to kan me bawas lah ne. Patagdag mong bagya. Ne. Dakal pun salamat kareng kay katamong kayanakan. At dinamtamo po ing dela na ning Banal Espiritu kay katamo ne po. Na at na pong kahalaga ne po na parati na katamo pong gagabayan, lalong-lalo na po kareng delan kay katamo na kailangan tamo pong makirandam karetang panabilin, lalong-lalo na karas kita pong ikakayap tamo, lalong-lalo na itamo pong talasal pantaya. Nano ka rin, delano po retang kaparalanan, ne po lalong-lalo na kareng binyen ng maging kalasag na ken Domingo uling punging sibol pamanadsad ang poing bundok ne po okay ning Karela ne po at ken Domingo umeya po king dalan ken pong dalan na reta pong pasadyana at siguro po kanini uling kanya pong Domingo yung pamuntanan ng medium tamo kaya ni King Sibol
Sana, pagburi kong pagsabihan, sana rin keng bundok na milibe la sana pamu. Nano yung doon kayo? Second. Second niya. Okay ya pala. Okay ya mo po pala. Okay ya pala. Second Sunday la pala. Pero Sunday ya po keng Domingo na nung ka rin umeya po yung katamong medium king dalan. Pang kanita po retang pe sa Jano. Kareng kikatamong kapatid gawa na po. Ne po. Iti mabiyela pong kikatamong kalasag king kikatamong pong panahon ngeni. Ne po. Na akakita mo po yung kapanahunan tamong ngeni, talagang maselan. Ne po. Kanya para tinapong paga nakakikatamo lalong-lalo na. Ne po. Yung kailangan tamo pong lalo-lalo na kareng kainakan. Sana makirandam la. Karetang panabilin na nung mo ring tutong presiso nung malyari po at ang bengi na tsuno karempi bale-balera sana po makirandam tamo karetang panabilin na reta at ang timurin parati na pong panabiling kaya katamo hing nobena po kami medyo makalawot kare sentro gagawan ming nobena kareng kailangan kareng pibale-bale po. At itamong makalapit kareng sentro na adwa na ring banal espiritu kay katamo na gawan tayo palaging nobena. Sabi namin po kay katamo pong apostol na may gipag-convention nyo po king kayarian po. Adwa na sana itamong sasakupan ng Apostol Santiago na milaw tamo po king nanamang agle akakita mo pong kaparusan o nanuman agle pagsalbat po king kikatamong yato po na ngeni talagang aliwana po dala ng kaguluhan po sakit po na nung no ka rin kaya pang milabas banwa po na section tamo na etamo abot tarukan ning milyari kay katamo nya pertong pong panabili na ning balay espiritu kay katamo nya kailangan misasan mi atong tamo po na gawan tala po ring obligasyon tamo ring katungkulan tamo lalong-lalo na itamo pong manungkulan po ring telaga ng katungkulan kay katamo at ang timuring kareng medium po na sana karelang tungkulan at tinggap king Diyos makanyanda naman agawa po. At metong pang paganakana kay katamo po. Sana enamo malyari na sabi na volcan king kayong dani na ning kayong aslagan po. Na malambad na ning sasabihan ding balay espiritu kay katamo po. Sana lumuwaling kayang luwa na para mamiyaya pong pinsala po lalong-lalo na po ikatamo makalapit tamo po kini so sana adwan tamo po king Dios na napaintulot na volcan ay ni na mamiyaya pa pong pinsala kay katamo sana pisana ni kareng kayang mayupayang gamat na metong kareng kapag nasan adwana ning kay katamong apostol na king kayang convention king kayarian adwana ing itamongan milaw tamo king kapamakan po at ngani po recap tanamo po po kareng delara po rin kikatamong mamuntukan po. Ting kikatamo po mamuntukan kini king Sibol nung rin adwa na po na kayang munikala ipisabihan katipunan po. Sana po na po noon uling mika dailan kaya may kagawang pamitipon. So siguro po keng tutuking pamipulong tamo tauling Sabado rengke katamo pong opisyalis po na dapat
dapat datang tamo po kanita. Ne po, baka nita retang munikalang mipalub na king kikatamong convention, apay nila histala po. Ne po. So siguro, itang mungkay na munikala na ling kikatang kapat mamuntukan kiniking Sibol, ikayo pong kay ABS Sentro, siguro po mag-meeting kayo naman bang kanita king pamatipon tamo, ating tang kanya-kanyang pwedeng ipalag, ne po, iapag kayong kikatamong gawan bilang ordinansa, ne po, bilang resolution kayong kikatamo pong sakop na ning Area 5, ne po. Na bangkanita po, api-abi-abi-atala retang mungkay, retang idea na may libat po kayong kayong balang sentro, ne po. Itang tungkol kayong binyag, ang po tungkol kayong kasal, ne po. Nung nanula po retang masanting ideyang api-sabi po, ne po, kailangan manyad kayo naman mungkay, karing kikatamong miyembro, ne po, kasi po, dakala magaling idea ken, ne, waneng numisa nila mo didinan pagkakataon, ne po. So, siguro po, may itong yakareng gawan tamo, kareng balang sentro na manyad ko pong mungkay, kareng kayong sakop, nung nanula retang malyaring iabiyata mo po na masanting idea, ne po. Kaya tutukita mo pong kapulungan, kami tipon da po rin pasyalis bang kanita po ayos tayo nung nanala po retang dapat tamong gawan kayong tungkol kayong binyag, hampo kayong kasal, ne po. Nanuno ka rin po, sabi natin yung kakatamong mamuntukan, legal na la po, sabi niya, uling kita pong mino ng panahon talagang kalatapang dokumento, ne po, o papel, na katunayan talagang itamo kikilalanan na kata ng gobyerno, ne po. Retang baptismal certificate, ne po, na pwede talang gamitan, ne po. Ngayon po, kitang aldo, siguro na nung karakaldeng may nyad pong baptismal certificate, uling alalang alala pong ausan tamong patsi kareng po tang magaral ne po registration alala LB registro ne po alalang birth certificate ne po so reta po dokumento lang pwedeng gamit para po tang yakalami kaparehistro ren kay katamong anak ne po kasi dakalamino na kasi talagang elami nga registro ren kay katamong anak anya alalang birth certificate. So kayong pamag-aral kailangan niya po ito nung alalang birth certificate ka makapag-aral ne po o kailangan niya po itong dokumentong ito nung nanumang bagay gawan tamo. So dakal no po ren menyad baptismal certificate king kay katamo pong kapatiran ne po uling iya ko po yung pipirma dinina ng otoridad ning kay katamong kapatiran at ning kay katamong gobyerno. So etamo po asabing alata ng ingkay katamo edo i-honor. Ngayon po nung baskin ko rin i-honor do po rin ang kay katamong dokumento. Ne po. At ingkay katamo pong kapatid king pamanatsad nung no ko rin ne po ing dela na naman nung no ko rin deng kalupa na po ning bundok ne po itang per Sunday karelang pamipulong binyene po kareng kayanakan no ila po ring tatalan ne po ilanting kayupayan ketang programa na ning per Sunday dang pamipulong den kay katamo pong kapatid keniking pamanadsad ne po at ingkay katamo pong kapatid keng bundok na nung no rin yan naman po ing uling pong gagawan dani itang third Sunday karen niya naman kaynakan ne po may tulaya po na ing pamanadsad kiwa niya naman po ini po kasi administrative kay niya mo po ini function na ring balang local ne po pwede na naman pong pisabihan direng local board nung na naman po itang programang may itong malyaring ikasanting na po ning kay kayong pamitipon ne po. So okay ya mo po ita. At meron po karing mungkay na tungkol po ta po ing medium
na kailangan na sopan tayo, kailangan makapaladla rin kay katamong gamat. Makanano kapatid, makapalad? Makanyan. So siguro po, kalupa na ning minungkayin na ning kay katamong kapatid, potang daratang niya o adwan tayong balay espiritu. Makanyan po kanu. So siguro po keng tami-tipon tamo, po kareng opisyalis, i-final tayo po nung nanoy malyaring gawan tamo po kantanin. Po. At tungkol naman po keng kareng katamo pong kapatid king tatak nung no ka rin na mangutang ya puing mamuntukan nung nung alayo kanu keng kasalpantayanan po ing metong kapatid pwede yang magpabinyag po. Siguro po atin yang actually siyempre nung kami membro elakan talagang upayang makyabi po pwedeng mag-participate kitang karyalang gagawan kay metong kongregasyon pero atin niya pong exemption niya nung sakali kalupa mo nang sabi na may ampun niya kahit tinukiya po kay makyabe-kyabe po at ngayon balay espiritu ikit na talagang dinane pong bala mo konsuelo ara mo kay garelang pamagkyabe kay katamo at yun na po kay balay espiritu ito pero nung eka po miyembro siyempre no ko rin man nanumang kongregasyon eka nang pwede po kailangan miyembro ko so siguro itang problema ito, atin niya pong sigurong dake pisasabihan ito na po ating exemption po ating banal espiritu po akakit na siyempre yung banal espiritu yung makibalo po karetang malyaring gawan po siguro ito po kapatid na nung miyembro talagang dapat pwede po pero depende po karetang sitwasyon po na malyaring pisabihin nyo po opo. At pong uling pong yung karyalang director of medium, uling pong mintane po kay MBA Espiritu, so automatic po kailangan tanyang kapalit. Po. Naman pwedeng alata ng pamalit. So sabi na, atila pong pemalit, babae. Ala pong problema, kanita. Po. So diyan po nino po yung pinili yun na anda naman pong magserbisyo ang pong gawanin tungkulan, wala pong problema. So siguro po, para tangan niya naman kayong convention dareng Director of Medium, bang kanita makabalo ya po kitang obligasyon da po ring balang Director of Medium. Po. Ating kapatid naman, mamuntuang king dalan, po, ng Nokarin, atin niya pong minungkay mo rin po na lalong-lalo na po itang gewa na okay mo po itang i-translate itang Espanyol po. Sabi na po kitang makakita siguro po ni Asya Diyos por la ciencia y el amor po. Sabi na nung translate po ito papunta king Diyos kapabilatan ning kabesnan at lugod o kaya pwede naman papunta kin Diyos kapamilatan ng lugod at kabyesnan. Po. So, kaya mo po ito. Diyan translate ulin talagang nung tayo po balo talaga, akit tayo, naman Espanyol. Po. At least nung angutang laring kay katamang miyembro, pwede nga balo. Po. Okay mo po ito. Po. Alam problema kanita. At tungkol naman po, kitang kalasag. Po. Kasi po, ngayon may palulya pong kalasag ng kakatamong pamanuan. Po. Anyapin po, penorder na kayo kung itamo pong 5 sentro na susorder na po ng pondo na ng area. Na no ka rin alanya po itang name of center. Po. Talagang nung makanano mo po itang kalasag na ning kakatamong kasalpantayanan niya mo pong makanaka rin. So siguro po yung secondary na lamo po rin kakatamong piyapagawang
kalasag ng no rin natin yung lagyu ing sentro ne po. Okay mo po ita. Pero ngayon may palwalya pong bayong kalasag o logo ing kaya katamong national ng no rin iya po ing tukyan tamo ne po na naman pwedeng tukyan ding ele de membro ngayon po. Kasi nung retang makayanib king kapatiran nun yung gagamitan dito, pwede nila pong bikaswan ne po. Pwede lang kaswan king usgado. Ne po, edan basta-bastang gamit detang makayanib king kapatirang onyo na spertista. Ne po, uling peparestro da ne po itang kikatamong logo. Ne po. So itang kalasag tamo po, siguro po mapilan pang bulan uling daklaring manorder buong Pilipinas. Retang kikatamo, baka etamo po may nipot mayari la datang laakit tala po retang kikatamo pong bayong kalasag ngini. Ne po. So, orita po reng linob mungkay, mensay, ne po, kareng kikatamo pong bawat sentro. Ne po. Anyapin po pasibayo paganakako, ne po, ing graduation da po reng kikatamong medium, kanya pong Sabado. Abak, ne po, sana reng opisyalis keng Area 5 na sana po datang tamo. Makarine naman po kitang kikatamong speaker, uling pong libre, ne po, ing panauna, ing gastos na po para turo na laring kikatamong medium, ing pamag-medium, ne po. Sana supportan tala po, ne po rin kikatamong kapatid. Datang tamo kanita, baka kanita medyo may kaswelo naman na kita mo pong sakop na ning Area 5, talagang susuporta tamo at misasan mi atong tamo ne kayong kikatamo pong gagawan, lalo na kayong pamiyabi-yabi tamo po. At kay ba't nanita itang katpanapon, alauna, ne po, reng Director of Medium at ilang pong convention, sana ala pong mag-absent kareng kikatamong Director of Medium, kareng bawat sentro, ne po. Nung no ka rin, ing mag-os po yung Sibol Tagumpena ning Bie, ne po, na uling po yung apilira yung kikatamong sentro. So siguro po itang pamerienda, sabi namin kitang meeting pipi na tayong local lang po ning area ne po, para karetang kikatamong bisita at intamo pong pamerienda ne po uling gat panapon niya. At tutuking Sabado naman, July 9, District Convention ing os naman kanito ing mula ning Eden ne po yung os keng District Convention ren nung ka rin nung malyari alula pong opisyalis deng tumagun kaya pong convention areta. So areta po ring kaya katamo pong gawan din kaya katamo pong activities karing aldo daratang okay kaya katamong tutuking Sabado na po sana dumalo tamo at mag-participate tamo ne po. At din kaya katamo pong pisaw-saw ngayon aldo ngayon ni 8,755 la po. Dakal pong salamat, pasibayo, king kaya katamo pong pamiyabi-yabi, lalong-lalo na po king kaya katamong convention gagawa na iti, sana lalo tamong pong magluwid, lalo tamong pong sumulong, lalong-lalo na po retang kaya katamong mungkaying o pisabyen, sabi na ning Banal Espiritu, retang mungkay ang pong munikalang makapanyulong king kikatamong kasalpantayanan, kailangan tala pong pagtibayan. Ne po. So ila po ring maging gabay tamo, bang kanita lalo tamo pong sumulong king kikatamong pamiyabi-yabi, king daratang pangaldo na po king kikatamong kasalpantayanan. Pasibay po, maya po oras at mayari ne po yung kikatamong pamitipon at bayo tamo po may kakawani akatanda ko pong mamayapa at talaga tala po rin kikatamong kasarilinan bang kanita pasalamat tamo po king Diyos. Sakdal ake kaming mayupayang Ginoo. Dakal pong salamat igpa kim pinandit ti makanyan kepong mitipon-tipon ikeng mikakapatad. Nung no ka rin igpa
kaya miya puing katipunan, yung kaya kaming convention, ikpa makanyan kaming misasan metong. Ginudakal pong salamat, kareng bibigyan mo pong biyaya, kareng binye mo pong sikanan kaya kami, kareng patnube mo kaya kami, mo kaya po kakawangan kareng kaya kaming aldo-aldo pamanggalo, ikpa dakal pong salamat, ala kaya pong malyaring iablas kareting dapat mong mangaya pareti, nunaning makanyanda ka pong purian, samban king kakang pangay spiritu ang pong katutuan. Ginoo pablasang ikapuing kaya kaming aligan, karing kaya kaming aldo paing tunggulan, ikpaingatan ming balang metong at metong kaya kami. Ginun Diyos, sana po ing balang metong kaya kami, dinan ming sikanan, dinan me pong kabiyesnan, bang tingupayang tungkulan mi at talaga mo kaya kami, makanyan mi pong agawa at barakang pantulan. Ikpapablasang ikaing mayupayakin sabla, anyapin po panaligmingan keka, nung mga wani ka man kapilan man alaking arapat, anyapin po ing sana po tulutan mo, parati mo kayang patnubayang lalong-lalo na po ikpawing kaya kaming panawon. Imi aliwang agli, ang mababatyoking kaya kaming yatong paano ko nanganan ginin Diyos, tulutan mo po. Sana minasaksyan, lalong-lalo na po ing masikan na bagyo, masikan na yun, at miyaliw ang kalamidad pang mapaminsala, Ginoo, sana ilaot mo na at pagpamunakit ang alang mapinsalang kaladua. Ing sakit Ginoo, ngayon mo rin, pablasang karing napon, siksyan mi, ing ring hanggang virus, o nanumang kapanamdaman, dinatangking kay kaming kapanawunan. Ikpa, tulutan mo, lubusan mo na sanang ilako, pang kanita miking kapayapan niya po, ing kay kaming yatong panok nanganan. Timurin, Ginoo, ing kay kaming yato, ikpa lalong-lalo na, ing kaguluan. Diyos ko, ngayon masaksiya po, sana tulutan mo, reta hanggang talaga mong manimunang karing bansang kaya kaming tatanggalan ngeni pa dinan mo nga sanang pusong maganaka, pusong ating takot kaya ko, banting upayang ingkaguluan, era na po gawan. Nune, sana Diyos ko mikakatinang kapayapan pablasang, ikapuing mayupayakin sabla, nung buren mo alang masulit, anyapin po, pagsabi mi, at daralong kaya kasana ginin Diyos, iti sana pagkalumo kaya kami. Ikpasalamat po, kareng biyayang pagkalumo, patnube mo kaya kami, sana lalo kaya pong mikating sikanan, lalong-lalo na kayang kabiyayan ngeni, ing kasakitan na daratang kaya kaming biye, sana ing balang metong at metong kaya kami mikating lubos sikanan, at pagkalumo bang kanita ating kaya nga nagamit, bang kanita malayami lang agawa, ding banal ming tungkulan. Gining pa, reng ating bitbit kapanamdaman ngening pinandatay ti, ikpasan na igong ming kaya kang mayupayang gamat. Kapisan mukengan, banting upayang detang ating bitbit kapanamdaman, ginin Diyos, makanyan lang mipaldan, at bang kanita ginin Diyos, muli kaming kapayapan ating sikanan. Ginoo, ilapurete rin kaya kaming mapila na samo ang pong karalungan kaya ka. Ikpa, sana po tanggapan mula. At sana po nung makanano kaya sanang payapang miras ngeniking kaya kaming banal na santuario. Ngening mikakawani na kami, muli ka rin kaya kaming sarasaril ng soknangan, sana yung kaya kang bendesyon, ang pong payapala, tanggapan niya po yung balang metong at metong kaya kami, at yung kaya kang lugod, ya sanang manatiling kaya bemi, manibat ngeni ang gamang king okas, yan nasa po. Sibol Tagumpay-Ning Biel is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay-Ning Biel.